Monri and Marijo Marquez, Constantine Bless and Chris Apimuar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza Marvin, Cherry Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jamie, John John, Jolly, Javier Melchor, Clarita, Ryan and Mauve David, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutz, Santiago, Nerio and Joe Tantenco, Santiago Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cedric, Liza and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Veli and Rorna Steven, Vescondo, Boy, Maria, Auring, Sila, Jose, Resi, Puring, Tess, Rolly, Juanito, Lenny and Bobet Cruz, Miguel Cruz, Sian, Carlen and Luan Dizon, Carmina and Jensen David, Cristal, Micaela Manila, Jenica Minea David, Clark Jacob David, Emelita and Carmelino Manila, Manila family, Veli and Lorna Steven Vescondoy, Yoli Tayag, Riza Torres, Romano and Elsa Castro, Charmaine Nicole and Chevy Emmanuel, Christian and Kaislen Gosum, Christian, Sam and Alexa Hanley, Marlon Dairit, Juanito, Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Febrero family, Kim Mariano, Serrano and Cuenco family, Edwin Bailen, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred Kayanan, April Aliana and Anika, Angela Minaves, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala. At para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Didi Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Aaron Remedios Binus, Derek, Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Mercy and Lito David, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Jail and Justin Hinco, Maria Aurora Yuson, Lita Manarang, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Boyet and Lenny Cruz, Ofelia Mendoza, Joey and Luisa Bowman, Albert Eugene Gozum, Ruming Regala, Donlad Agabao, Michelle Norin Paule, Alvin and Jerlyn Alvaro, Jasmine and Bong Minabes, Romeo and Tess Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, John Gerald Ian Lasco, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Johnson Paul, John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo Chris Sitcharing. At para king malagwang kabaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bitwin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lani De Jesus, Maria Teresa Pakatkatin, Lides Flores, Alfonso Nuki, Glenn Nuki, Santiago Tayag, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Araceli Valerio, Richard and Gilbert Cuenco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Lucia Siron Infante, Calvin Cortez, Tet Nagrampa Lapid, Emmanuel Bulanday, Lucia Flores, Francisco Arcilla, Roldan Tungol, Raul Lenny Gosum, Karen Giselle Serrano, Calvin Cortez, Araceli Valerio, Rafael David, Luz Biminda Basco, Jose Castro, Adelaida Febrero, Marina Santos. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Aidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celodonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francisca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Pilo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Juana, Simeon, Laurina, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Hangel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giaus, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Lorita, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Midala, Hemalcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristina, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takisi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Catalina, Ricardo, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Uliana, Segundina, Arlon, Delfin, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Raligio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Jerry, Elfreda, Paulina, Felipe, Pascual, Christian, Philip, Vincent, Macario, Flora, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Rosan, Primo, Mario, Archie, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Hilda, Tayag, JC, Drins, Catalina, Pascual, Ricardo, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminigilda, Herminia, Marivic, Antonia, Ising, Julian, Nicole, Carol, Oscar, Lina, Lito, Ben, Bening, Ipi, Agripino, Let, Boy, Gilbert, Jerry, Diding, Maca, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regilino, Jose, Danilo, Alejandra, Godolfredo, Ofelia, Eleanor, Leonila, Edgar, Claire, Frances, Librada, Clarita, Ruding, Paquito, Herminia, Paula, Crisanto, Jenalyn, Sardonica, Vicente, Alfredo, Baby Claire, Jesus, Juana, Pedro, Trinidad, Roberto, Romeo, Donna, Trinidad, Carmen, Antonio, Juliana, Fernando, Ruben, Apung, Apung Seto, Apung Nene, Jacinto Junior, Wendy, Carlito, Carmelito, Bernardo, Cuenco, Felicidad, Eduardo, Delfin, Magdalena, Abelardo, Francisco, Rita, Helen, Felix, Trining, Sitang, Miguel, Primo, Rosa, Maxima, Bert, Bebot, Oscar, Aristides, Cristino, Elvira, Pablo, Edita, Roberto Senior, Delia, Honorio, Arcadia, Eusebio, Jane, Artemio, Consolacion, Jerry, Leonardo, Macaspac, Moises, Maria, Policarpio, Maria, Carolina, Edna, Villamor, David Senior, David Casupanan, Aurea, Placido, Bernardo, Agustin, Erlinda, Melanio, Arsenia, Laurentino, Glenn, Rodel, David, Julieta, Job Karel, Joan, Jacinto de Jesus Senior, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior, Feliciano Junior, Modista, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Jenny David, Jeremy, Diosdado, Mateo, Severino, Marta, Virgie, Grace, Lodi, Ernesto, Ponyong, Pacarcia, Diosdada, Alcantara, Luis, Ezekiel, at ding baldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka pa karela. Bukud king tinape, karin ya mabibie ing tau, nune king balang amanu, manibatan king asbuk na ning Ginu. Ing tau ngeni makiramdam king penaral a tiru ning Ginu, ya ing anak ing pakamalan, makiramdam. Agyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, minsan pa, ganakan la ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pung miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ula nita ipanigapu ku kang Santa Maria kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, magumpisa ke sa king agyag mu ing balang dapat mi, misundu kapamilatan na ning kekang saup, at miras king kayang kaganapan lalam ning kekang pamantabe. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises sinabi na king balayan, "Lawan mu, babie ku ngeni kekayu ing pamagpasya nung isanu ing pilinan yu, ing bie at ing kayapan, o ing kamatayan at ing e ustu. Nung pamintuan yu la ring kautusan na ning Dios a sasabian ku ngeni kekayu, nung luguran ye at tuparan ding sablang kautusan na ning Ginung kekayung Dios, kanita mibendisyunan ing bie yu, at dakal kayu king bilang karin king gabun a pengaku nang ibie kekayu. Nung e kayu mamintu o e makiramdam king Ginu, at gumulut ban samba at sumuyu karing aliwang dios, kanita magisan kayu ngan. Sasabian na ngening aldo iti, king e kayu magluat manuknangan king gabun a kekayung pupuntalan, sumagid da ning ilug ning Jordan ban bandian. Ausan ke ing Jordan, at ing banua, at ing yatu, ban saksian da ku king ngening aldo iti, inapag ku kekayu ing bie, o ing kamatayan, at ing bendisyun, o ing sumpa. Inya ing pilinan yu ya ing bie, ban ikayu at ding maging lahi yu e la mate. Luguran ye ing Ginung kekayung Dios, mamintu kayu karing utus na, at manatiling tapat, ban kumaba ing bie yu karin king gabun a pengaku nang bie karing makatua yung i Abraham, i Isaac, at i Jacob." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat ing pung pakibat tamu, mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Ulitan taya pu. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Mapalad ya ing taung e makiramdam king tuturu ding e mayap a dapat, at mikikiabe king dapat ding makasalanan, ni makiluklukan karetang alang Dios a katawan. Matula na lang pamintuan ding kautusan ning Ginu, at keya lang pagaralan, aldo o bengi man. Pakibat pu. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Mengari ya king tanaman a tutubu lele ning danuman, at mamunga ya king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ding keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Pakibat pu. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Dapot ding makasalanan e la makanyan, sepu la waring pipaid-paid ning angin. Ingatan ne ning Ginu ing taung makatuliran, Dapot ing taung makasalanan, miras ya king kapahamakan. Pakibat pu. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Ing mayap ya ing sukat yung daptan, at aliwa ing e mayap ban e kayu mate. Kanita tune makiabe ya kekayu ing Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panahun a ita, i Jesus ngana karing kayang alagad, sukat yang dumalan dakal a kasakitan ing Anak ning Tau. Tanggian de ring makatua da ring Judio, ring pamuntuk da ring pari, at ding talaturu ning kautusan, at paten de. Dapot subli yang mie king tauling aldo. At sinabi na naman karela, nung ing ninuman bisa yang tuki kanaku, kalingwan na ing sarili na, pusanan ne ing krus na aldo-aldo, at tuki ya kanaku. Uling ninuman magligtas king bie na, abating ne iti. Dapot ing ninuman mibating king bie na king uli ku, akit ne iti. Atin yu waring apakinabangnan ing tau nung maging bandi ne ing mabilug a yatu, dapot mipahamak ne man ing mismung bie na? Tune ala. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Neng kai pu neng babasan keng tungkul keng kasalpantayanan tamu. Neng kai aisip ku, ing kekatamu yatang relihiyon, ing pangakatoliko tamu, inggil nya king kasakitan, mamusan krus, sakripisyu, kapibabatan, ha? Kabayat nata? Nung makanyan mu naman pu ing lawe yu, makalunus na kayu. Anya siguru alang maili kekatamung sisimba. Mabayat ta ngan daralan, sakripisyu ngan keng pago tamu. Ali! Ing Ginu buri na katang maging masaya. Ing Ginu buri na katang maging malaya. Ing Ginu buri na katamung maging manawa king bie. Paniwalan yu pu ita. E na naman buri ning Ginung magkasakit tamu, mamulubi tamu, magsakripisyu tamu. Ay, di pu. Ing amanuan na ning Ginu. Bisa ku o ali, bisa ku o ali, tanggapan yu o ali, sangkap na ne ning bie ing sakripisyu. Ita mu ing amanuan na ning Ginu. Bisa kayu o ali, tanggap yu man o ali, kayabe na ne ning bie ing kapibabatan, ing sakripisyu, ing kasakitan, at mialiwang pupusanan king bie. Sangkap ne ngan ing bie ini, itamu ngan atin tang makanyan, mialiwa mung klasing kasakitan mu pin, mialiwa mung klasing problema, itamu ngan pati ing Santo Papa, pati makwalta o kalulu, atin da tangan daralan krus. Mu pin, mialiwa la ring kapagsubukan daralan tamu. At e na bie ning Ginu ing e tamu agyu. Ing babie na ning Ginu, detang akma kekatamu, detang bage kekatamu. Aku pin pu neng kai, atyu keng magdala. Makananu yung dadalan ing sakripisyu king bie yu. Palipotin kung kasabing metung tau nandin. Kasabi na la ri Henry Sy, ing makabandi keng Shoemart. Isipan yu galang amu ngana, reng makwalta, ala lang problema. Ali, i Hans Sy mismu yang sinabi, mapko pa ikayung ordinaryung magobra, mapko pa ikayung kalulu. Kaybat yung megobra, yari na. Muli ko karing pibale-bale yu, abayan yu reng familia yu, painawa kayung manyaman, matudtud kong manyaman. Aku makwalta, ali ngana. Pati ngapun, pereng isipan ku. Muli ku, kapanintunan ing isipan ku. Matudtud ku, pera pa rin ing isipan ku. Migising ku, pera pa rin ing isipan ku. At ne pu kalungkut king bie, ita ing krus daralan na. Ing kaitamu mainggit ta karing makwalta. Gandirit. Minsan pu, sinali kung gamit pambale ing metung maragul a hardware king Angeles. Ikit ke pu ing makibandi. Yang maglista karing order. Pati ngapun ita, magumpisang alas 8 hanggang alas 5. Kayari na nita, kwenta na pa anggang bengi. Aldo-aldo ita, anggang Dominggung gatpanapun magobra ya, e mamako karin. Ing painawa namu, itang Dominggung bat megtu, anggang bengi ning Dominggu. Kapit na mung aldo. Mekad itang kapit nang aldo ita, isipan na pa. Nanu pang dintang e order, nanu pang order dapat sa, pang-Lunes ya na naman, suna yung. Gandirit, e ku buring obrang makanyan, ngaku. Apa naman na aku, makalako ku keng Lunes. Apa naman ikayu, neng Sabadu, Dominggu, ala kong obra. So, e yu pu isipan ing pangakatoliko tamu, puri ya sakripisyu, puri ya kapibabatan. Ali pu. Ay, anggang ing Dios, paldakan na kayu nung makanyan ko lawe king bie. Amanu ngana ning Ginu, e tamu tatakasan ing responsibilidad. E tamu iwasan ing sakripisyu. Bisa ko o ali, dumalan tang sakripisyu, anting normal a tau keti king bie. Ing pamanaliwa namu ning Katoliko keng e Katoliko, ing Katoliko, potang magkasakit ya, atin yang Dios ausan. At balu na kayari na ning kasakitan, tanggap yang pangasubling mie. Nya dapat matula at maswelu tamu anting Kristiano. Amen. Yabe tala pu karing panalangin tamu, karetang maraming dakal a intensyon nandin, dening kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Ruming ampo i Daling Regala, king karelang 52nd. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Eric Evangelista, Joe Tantenco, Jomar Rodel, Marina Mendoza, Alejandro Razon, Mario Mendoza, Filomeno Mendoza, Jenny Gray, Yuan Balagtas, Pamela Limpin, Paulo Gozum, Joe Tantenco, Marino Pecson, Jas Daimler Montemayor, Kanza Marie Bisda. At para pu karing intensyon da ri Joel at Agna Guanlao, para kang Apung Tony Mendoza, i Thelma Musngi, para king kapatad tamung masakit i Grace, at para karing kaladua ra ri Jenny Manlutak, Clarita Tagaro, Antonio Songco, Edgardo, Silverio, Virginia Kayanan. At para pu karening grupu tamung Charismatic deng BNP, para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, para karing sarili tang intensyon, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ginu mi, dagdagan mu sana ing kapibabatan mi, kamung lub ampong kababan, agyung arapan at dalan, nanuman krus daralanan ning bie para kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Kasalanan, ipait na ku, ing kasalanan, ipabarya ku, ing kasalanan, itagan ku. At ing yatu, idame kaku, ing kasalanan, miawa kaku. Lambe ku magdulap king pamangabus mu. Pusu mapakumbaba, pusu sisisi, iti kain ku keka, O Dios, pusu mapakumbaba, pusu sisisi, iti kain ku keka, O Dios. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ing Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kekang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain, kapamilatan da, miras sana kekami ing pakalulu mu, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami iting masayang panahun, a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamaylasa, kamatayan at pamanyubling mebie, kambe ring mibayung pusu at kaisipan ning Ginu ming Jesucristo. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan kasasabi: Banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Sasamban da ka, Kristo, layan pupurian, uling king krus mung banal, linigtas me ing yatu. Uling king krus mung banal, linigtas me ing yatu. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan at kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Ngeni anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, ipamiwan ing lub mu keti sulip anti banua. kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at king kayupayan, at king ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Para pu karing sabla tang intensyon. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Bukas pu, First Friday, ala tamu pa mung Holy Hour, uling atin tamu pung Stasyun ning Krus. Balang Biyernes ning Kuaresma, iting Stasyun ning Krus, alas 4 ning gatpanapun. Panimunan de pu ring EMDC, ilang manungge, deng magbahagi pu king balang stasyun dening kekatamung seminarista. Alas 5:30 ing misa. Kaybat Sabadu pu, alas 6, atin tang misa para keng Birhen, alas 8 pu ing kumpil da ring anak. Balang Sabadu rin ning Marsu ampong Abril ing kumpil, makatutuk la mu pu reng anak nung nanung Sabadu la makumpil. Bawal na pu ing tatagal. Yari na pu ing pamaglista ampong pamag-practice da pu. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu, potang muli kayu. Good evening pu.